Thaina mamangayda, leibak amada hanuba hanubi matay manaw ama yamna nungayna layrami. Awabadi makoy anina asuk kuina yum panduna layminnarakpada mamitta macha amata uba phangjade. Nongma uchi yonba nupa amadagi tenawa ama lehore. Tenawa adu luna chana masu machagumna yamna wana hanuba hanubina yokchare. Tenawa adu mirol takpiduna mirol thokle. Migumna wakhal khantaba ngamba asingba uchek ama oire. Hanuba hanubina tenawa adu nuksijabadagi matik tenawasu mapu mabel anibu luna chana taujay. Ahal lanina tenawagi maming Chandrasakhi haina thonki. Mapu mabel anina yadaba thabak amatta taude mapu mabel gi yaka matung inna chali. Nongmadi tenawa mapu mabel anida haijarare. Nasu Chandrasakhi ipu ibel anigi maphamda wafam amatang haijagi yabidaba tawbiganu. Ngasidi aigi marup mapang singa umang wamang sinda heira anau apel chaba chatluge. Tenawagi wafam adu tabada hanubang hak wakhal khallaga chalu aduga ahing ado liglakpadi yaroi ko. Numit tadringaida halakadabani natrabadi khoi nungsa thigani. Mapu mabel anina yabiraduna tenawa Chandrasakhi harauna irujagraga masa macha ani adu samjetna hatok jaraga masana mamanaba pairakpa ubada masa macha ani adu phara khaptuna marup mapang singaloinana paiki. Asum pairakpana chauraba umang amagi haikonda paikhiduna ohei mapuk thannaba charakpada angakpagi masak oiba phajakhraba yengbada pungning huba angangba uhei ama thengnare. Uhei adu ahalna hek chabada naha hekta oiba nahana hek chabada ahal lekta oiba hai pambi adu ubada Chandrasakhina ahal oiraba mapu mabel ani adu ningsanglaktuna hai ani heklaga machinna chiktuna pairakle. Mahakna marum mapang singa loinana paiduna lakpada phajakhraba pukhri ama thengnare. Pukhri adugi mayaida sanagi thambal sanagi tharo aduga mapan akoibadana lei makhal sure horiba. Yengki bada pukning huba phajakhraba pukhri aduda Chandrasakhi marup mapang singa loinana irujabinare. Irujaba kumbada hai adu pukhri dugi lairai mapalda thamlamlaga makhoi mayam asum irujaringaida chauraba lillama laktuna hai adu yai oiraboi ningduna machinna umlaga puge tawada lilduna khalli. Masidi yai natini haini ne Hairamlaga hai ani adudagi ama hu kamsillaga thamlamle. Aduga lil adu mafam adudagi prap chakre. Tenawa mayamdu irujaba loiraga magi makon tamna paikhare. Chandrasakhi su hai ani adu machinna chiklaga mayumda pairaklakpada mapu maben anida Ipu ibel anina ahal oirakpasi nasuna yengbada nungaijatre. Aduga ahal oirabanina khara leiragadi soidana sirani. Ipu ibena sirabani aidi kanaga lehogani. Aduna ipu iben anigi naha oinaba nasuna hai ani asi purakpani. Masi charaga ipu iben anima naha soidana oirani masi chabiyo. asi hairaga tenawa hai adu mapugi makhutta sinare. Hanubana tenawana haiba wafam adu chingnaraduna hanubiga tanaraga hai adu tangkhai khaidoklaga hui ama kauraga pijare. Hui aduna charibadu laibak thibadagi ngasai linna hu kamsilamba hai adu oirambaduna hui adu khudakta bom launa haithaduna sire.
Madu ubada hanuba hanubi anina tenawa adu saubadagi ngamkai leikidre. Masigi tenawa si akhoi anina chawnaba yoklaklaka akhoi gi yeknaba oiraba. Mana akhoi nibu hatoknaba hotnare. Hai asibu akhoi anina charamadabu siroidra haiba. Masigi tenawa sida halaga loire haiduna tenawa adu hatnaba tap pharaga mangak leitheke tawbada tenawana mamittagi mapi tana Ipu, ay landi, ay buhat bigano, ay bukan biyo, ay landi. haijare hanubana iya machinna si thirini aikhoina hatke tawraga lande kaisu haije sari haiduna mangak adu leithektuna hatokle aduga ngasaigi lemhauba hai adu maningi yena khada hundokre hanubana hundokhiba hai adu matam khara leiraga mapal mau chawraba hai pambi ama oina haurare mahaina ngasang ngangna matum matum tekthaba makhai pale yengbada angakpa phangna phajai nongmadi matai manaw anido onthokpani nongmatasu khana chainadaba karisu leitaba wafam amadagi taptana khanare hanubana sauman kiduna magi lathina hanubida phure hanubina kapna hairakli aina leisari ngaidagi nangi nanakta asuk kuina leirakpasigi nangna ngasi ngangkhriba wahi khonpham amasu amukta ngangdri adugi su matakta ahigi inamda chaina thadri ngasidi nipa oiba ngammi haiduna nakhutpe na phurabra ai pukning yamna nuksi aibu ahal oibagi aige hanpham leireroi khallibado khallunu aigi su changpham onthokna yamna lei adubu ahalna ipamda chatpa haunabra siraga lairei pakta nungaina leirurage lairei pakta di nangumba hingchabasu unararoi isu adhung nungsibadubu mangak leithaktuna hatpa ngamba nanga siba phawba tinana leiminado saru aida sijakhrage asum hairamlaga maningi yana khada chakre huni charabadi sigani haiduna khalliba haipal adugi hai adu ama hektuna hanubina khudakta sinabani haiduna mapumdumak loinamak chathokle ngaihak leiraga hanubidu sibagi mahutta asum naha oithoraktuna phajarabi mathot karabi chung phiral chumlabi leisabi ma oirali matawadudagi hanubi masabu ingak ngangna yenglaga par chatlaklaga hanubada hairaki hanuba aidi siragi haiduna tawrubani nangna hundokhiba chandrasakina purakhiba hai tangkhai hauba haidu charubadagi ai khudak asida leisabi oirakli yengo tu yengo si nang sumtang charaga yengo chodana choidana ba na oirakani nangsu asumna haujikta leisabi olakpa hanubina hanubagi khujeng paiduna chingduna puraklaga haikhong manakta changduna hai ama heklaga pijari hanubadusu haidu hek charubaga ikhang khangodana yamna thuna naha pakhang tabop lauba masa mau phaba ama oiraktuna hanuba hanubi ani haujikti yamna nungaina leiri matungda makhoina tenawa chandrasakhina hairamba wadu achumbani khanglabada mapukningda ningamdaba phauki mara leijadaba tenawadu hatokhiba adu khallubada awaba ma oire asumna hanuba hanubi anidu tenawa chandrasakhigi mapaldagi pakhang leisabi oiduna nungai yaifana panki matam khara leiraga machani pa ama phangjaduna amukkasu hena nungai ki